vist minu nimi on Erko ja nagu sissejuhatuses juba oli öeldud, et olen kuidagi, ma ei teagi, mis asjaoludest tingituna jäänud siis haldama seda loetelu, mis, mida minu Anna just nagu nimetas. Esimene ja mina ei ole nagu samast muinasjutust pärit, aga eks ma püüan täna hakkama saada. Alustuseks siis tookski ära need keskhariduse komponendid, mida mina siis nendes erinevates koolides kasutan. Üritasin siis ühes slaidile kokku panna kõik need piltidena siis need komponendid. Ja tänase esituse nii-öelda mõtlesin, et teen siis baasteenuste miinimumnõuetest tulenevalt siis, et mis on siis need nõuded ja kuidas siis nendes koolides on siis lahendatud, et siin siis ongi, et on kasutuses siis Windowsi domeenipõhised võrgud, kus siis kasutajad hallatakse läbi Active Directory. Siin on siis kasutajate lisamine sinna toimunud käsitsi, skriptimisele. Teel nüüd ma saan aru, et harid ideest edaspidi tulevad need alminend sinna kuidagi automaagiliselt. Ja kuna kasutame ka siis erinevat Office 365 pilvekeskkonda, siis kasutajad sünkroniseeritakse ka pilveteenusesse, milles on siis kaks erinevat nagu lahendust. Need väiksed skeemid tein ka siia, leidsin Kaido Järvemetsa blogist sellised selgitavad nagu pildid, et see on selline lihtne võimalus saada oma Active Directory kasutajad siis kõigesti pilveteenusesse ja võtta siis pilveteenus otse kasutusse. Teine ja võib-olla natukene soositum viis seda saada, mis siis ka miinimumnõuetes tulenevalt peaks, peame me kasutama seda ühekordset sisselogimist, siis federeeritud identiteedi puhul on see olukord nagu või, on see süsteem natukene turvalisem, kus siis aga samas ka kallim, kuna see nõuab siis eraldi serverit teie võrgus ja ka siis nagu kõrgeeldavad serverit, et see teenus peab siis kogu aeg püsti olema, et see autoriseerimine oleks võimalik. Järgmine nõue siis on e-post, listid ja grupitöö. Nagu mainitud sai, et on siis kasutusel Office 365 keskkond. Üks komponent on siis Exchange oma võlude ja väga valudega. Ja siis Outlook, siis mis selle Exchange'i need võlud teieni toob, et saate siis oma meile, kalendreid, ressursse ühtselt hallata ja kõik need nii-öelda vaated on igas erinevas seadmes, mida teil kasutusel on, siis alati ühesugused, et pole vahet siis, kus te seda meili saadate, kus te seda loete, kus seadmest kalendrisse kande teete, on see teie väike telefon, mingi muu nutiseade, arvuti 123 või siis veebikeskkond. Failihaldusteenus oli siis järgmine nõue selles loetelus ja siin on rohkem kirjeldatud tegelikult failihaldust maapealses serveris nendes miinimumnõuetes endalegi üllatusena. Sinna oli toodud lõppu välja, et teenus võib majutuda ka välises keskkonnas. Selle ma tõstsin siis siin võib-olla natukene nagu ülespoole, et see failihaldusteenus maapealsest nii-öelda keskkonnas, see on siis hallatud läbi jälle domeeniteenuste, et nendes kõigis koolides on siis automatiseeritud ära see, et on tehtud vastavad gruppolissi reeglid, et kui kasutaja juba tõstetakse õigesse gruppi, siis peale seda temal järgmisel logimisel saab ta külge endale õiged printerid, õiged failiresursid ja vastavad ka siis õiged õigused. Et võimalikult
miinimumini on viidud seda käsitööd, et see tunduvalt nagu lihtsustab seda. Ja koolid on nüüd vaikselt, uued koolid nüüd kasutavadki kõik juba vaikimisi siis pilve keskkonna failiteenuseid. Vanemad koolid, kes on siis üle kolinud, et nendel on natukene nagu vaevalisem see protsess vanast üleminek sinna uude, aga vaikselt see kõik nagu toimib. Pilveteenuses on siis failihaldusena kasutuses, eelneval slaidil oli ka, et on SharePoint ja OneDrive. SharePoint on siis mõeldud gruppi tööks vajalike failide hoidmiseks. SharePointi saidid siis nii öelda ja OneDrive on siis iga kasutaja oma selline ressurss seal pilvekeskkonnas. Ja siin on mõned nagu näited, et ongi siis SharePoint, kus siis on tehtud kas siis gruppi või osakonna põhised saidid, mida siis saavad ühistööks õpetajad, õpilased kasutada. Ja siin on ka üks näiteks kooli avaliku saidi näide, et see sait võimaldab ka palju rohkem kui lihtsalt ainult ühte dokumentide hoidmise kohta, vaid siin saab ka siis sellise esmase info ära jagada sündmused, sünnipäevad nagu siin sellel saitil on nagu näha, et on kooli avalik sait, mis gruppoissi reegleid kasutades on kõikidele töötajatele pandud siis avaleheks. Siit nad näevad ära siis sündmused, mis koolis kuskil toimuvad mingid kiired teated, kui on öelda siit vasakult poolt menüüst on veel näha, et mis erinevaid võimalusi seal nagu veel on, et ma ei tea, IT-tööde register ja haldustööde register, mille all siis mõeldakse seda, et kasutajad saavad siit kaudu ka oma IT-probleemid ja haldustöödega seotud probleemid kõik teada anda, et kuna siin juhul on tegemist Luua metsanduskooliga, kus on hästi palju erinevaid hooneid ja neid probleeme on nagu erinevad, et see on nagu hajutatud territooriumil, et siis on lihtsam, kui saab need kuskile keskselt kirjapahane, see on näha need täitmine ja kõik muu selline. Nüüd siit selle sama saidi pealt edasi liikudes on dokumentid, kus ei ole võibolla eriliselt midagi välja tuua. Office 365 pill võibolla annab selle eelise, et kui on harjutud kasutama Office'i neid niinimetud maapealseid rakendusi, Word ja Exceleid, et siis on võimalik siin samas pilvekeskkonnas kõik need failid, mis sinna üles on nagu laetud või seal hoitakse, et siis on neid võimalik seal online keskkonnas niimoodi kohe nagu mugavalt muuta, mugavalt siis koostööd teha, et need kõik need eelised, et saab neid samu, ühte sama faili samaaegselt suure seltskonnaga muuta ja nii edasi ja nii edasi. Muidugi kõik need sünkimise ja need teenused veel lisaks, et saab tekitada endale ka offline nii-öelda failid siis arvutisse nendega tegeleda ja siis pärast interneti ühenduse olemasolu siis sõngitakse need muutused ära. Tahtsin välja tuua selle, et kui just see kolimise, et kui ollakse sunnitud loobuma nendest vanadest niinimetatud võrguketastest, et siis on võimalus tegelikult ka sellesse maapealses Office'isse sisse logida. Ja kui peale seda valida, siis sealt fail ja ava nii-öelda menü, et siis tegelikult pakutakse esmajärjekorras välja just neid pilveressursse, et on sinu enda OneDrive ja sinu enda siis need erinevad saidid, millele sul juurdepääs on tehtud, et siis see failide avamine maapealses Wordis on tehtud peale sisse logimist siis hästi nagu lihtsaks ja nagu pildil näha on, et võib logida ka nagu mitmesse nii-öelda tenantisse sisse, et need failid ja juurdepääsud tekivad siis kohe siin nähtavaks. Veel üks väga hea lisa, mis tuleneb OneDrive sellest appist, mis on siis juba Windows 10
jälle nii-öelda juurde integreeritud või tuleb koos Windows 10 installiga juba, et ta on automaatsalvestus, mis võimaldab siis väga lihtsa kolme nii-öelda klikiga varundada ära töötaja töölaua pildid ja dokumentid. Et seda sama featuuri on ka võimalik sisse lülitada, kasutades siis GroupPolicyt, et saab seda natukene automatiseerida. See tekitab olukorra, kus töötaja töölaud ja kõik need kolm tausta siis sünkroniseeritakse pilve ja kui kasutada veel näiteks mitut arvutit, et siis need arvutid, need vastavalt siis töölaud pildid dokumentid on alati nagu ka ühesugused. Et see võib-olla aitab siin lahendada ära mured, kus kogu aeg räägitakse, et mõistlik on faile hoida võrguketastel, mida siis varundatakse ja nii edasi ja edasi. Ja kõik kasutajad sellest reeglina teavad ja siis kui midagi juhtub, siis ikka vaadatakse IT-mehe otsa, et kas tõesti ei saa mitte midagi tagasi, et kas kõik on tõesti läinud. Et ja selle siis nagu eelis ongi see, et kui peaks mingil halval põhjusel juhtuma kas või mingisugune krypto teema, et siis selle sama asja tulemusena krypteeritakse teil, nii-öelda krypteeritakse teie failid ära, et sünnitakse ka lõbusesti sinna pilveteenusesse, aga siis selles pilveteenuses on võimalik nii-öelda aega tagasi keerata, ehk siis minnes eelmisse päeva tagasi on võimalik ka teie failid nagu taastada, et selline hea võimalus. Järgmine nõue seal loetelus on siis printimisteenus, mis peab kõigile nendele nii-öelda, see loetelu ei ole väga vitt ja selleks nendes kõikides koolides, peaaegu kõikides on kasutusel siis printinsiti teenus ja nimekirja võib veel, seda saab võib pikendada, ehk siis see printimisteenus annab võimalusega turvaliselt printida, ehk siis ükski töö ei tule printerist välja, kui kasutaja ei ole seda ise nagu kinnitanud siis seal printeri juures olles. Kasutaja saab printeri juures olles muuta veel mingisuguses koguses, mingisuguses ulatuses neid parameetreid, ala, et ei taha printida värviliselt, tahan printida värviliselt, mitme poolselt ma tahan printida, kas ma tahan klammerdada, kas ma tahan, selliseid peenhäälestusi annab seal teha või teine võimalus on see, et ma üldse ei printi, et teekonnal printerini otsustasin ma, et tahan veel seda teiste kolmandat muuta, et siis jätan selle töö sinna ja printin siis uuesti. Printimise teenuse juures on ka veel väga hea võimalus, et see kasutajate haldamine käib ühest samast kohast, ehk siis antud juhul Active Directorist, et see printimisteenus oskab kasutada ära Active Directori mingisugust vaba attribuudi lahtrit, mis lepitakse siis eelnevalt kokku ja sinna lahtrisse kirjutame ka selle PIN-koodi, mida kasutaja saab siis printeri juures olles kasutada. Loomulikult töötavad seal kõik võimalikud ja võimatud kaartid, ID-kaart, ühistranspordi kaart, uksekaartid, et ja kasutaja on siis, ta võib registreerida rohkem kui ühe kaarti, et mis parasjagu käepärast on või siis kasutada see sama pinkoodi. Ja printerite paigaldus samamoodi üli lihtne, et üks GroupPolicy reegel ja on see ajakirja, mida levib seal 100-150 arvutit, et see käib nagu hästi nagu lihtsalt, et üks väike reegel ja kogu kool saab seda teenust kohe nagu kasutada. Nii, lõppseadmete keskaldus siis järgmine nõue. Selleks kasutan mina nendes koolides siis System Center Configuration Manageri ja tahvlite halduseks siis Microsoft Intune ja Apple School Manageri.
Kõiki neid, mis on siin nõuetes nüüd välja toodud, kõiki seda ta ka nagu lõbusalt võimaldab. Kuna aega on suht vähe, et siis ma tegelikult lihtsalt selle nagu sellise kiiruse näitena, et kõik seda kasutavad, nendele ei tule võibolla see väga suure üllatusena, aga see 30%, kes midagi ei olnud kasutanud, et äkki nendel tekib mingisugune mõte seoses sellega, et noh, näiteks ID-karti tarkvara paigaldus läbi selle süsteemi, läbi kontmanageri võtab siis aega suurusjärgus 5 minutit, et laete selle alla, pakite selle kuskile kohusta lahti, on lõptulemus nagu selline, teete kontmanageris uue tarkvara paketi, selle ID-tarkvara enda võtmetega teete ta siis vastavaks, et kas te tahate, et need auto-update tuleb või kas te tahate, et need ikoonid tekivad teil töölauale või ei teki, kuidas see paigaldamise loogika on ja siis ei olegi muud, kui see ära deployda ja edaspidi siis siit monitooringalt on siis näha, et millistel arvutitel on jõudnud kohale ja millised siis veel ei ole mingil põhjusel saanud või on millised mingisuguste vigadega. Ehk siis ID-kaardi paigaldus kogu hooli võrgule 5 minutit, pole vaja. Siin on üks slaid veel, et kontmanager lisaks veel kõigile nendele tarkvara paigaldustele võimaldab ka siis arvutite kaughaldust, kasutajate pildi ülevõtmist, nende vahetud aitamist, võimaldab teha restart, äratamisi, inventuure, see on palju. Ja lõpseadmete kaughaldus siis tahvlite puhul. Ma ei oskagi kuidagi siin midagi eriti välja tuua, et seda on ühe kooli puhul vaja läinud, kes kasutab siis iPad. Matti asjaltis jõudama selle lahenduse. Me siin arutasime koos, et ta ise kasutab mingi kolmanda osapoole mingi tarkvara, mis omakorda muidugi kasutab ka seda app, mis kuulmanageri on. Ilma selleta nagu ei saa ja uurisin, et mis tal kasutusel on. Ja siis mõtlesin, et prooviks ise just midagi muud, et see Intune Education on natukene selline kärvitud versioon sellest niinimetatud suurest Intunes, sest on hästi lihtne allata ja tõepoolest, et kui see tahvel on logitud sisse sellesse nii-öelda pilvesüsteemi, siis tarkvara paigaldus käibki niimoodi, et kui see programm on siin, ma ütlen talle siin määrandav õige gruppi ja teisel hetkel on see tarkvara need appid mul sinna tahvlites ilusti tekkinud, et siia on töötanud nagu väga hästi ja olnud töökindel. Viiruse vahavaratõrje, mina olen Netsecure'i kasutanud juba 20 aastat, ma arvan. Ja nüüd, kui tuli see HITSA poolt veel korraldatud selle hanke, mis selle hinna tõgi koolile nagu sõbranikumaks, et siis see on nagu puhas rõõm. Ma ei tea, kas siin puhul midagi eraldi nagu välja tuua, et ta ongi keskhalduse põhine, et teda ei ole võimalik nagu nii-öelda eraldi seismana nagu paigaldada, et ongi keskhaldus ja siis läbi keskhaldus ja mis omakorda saad ära siduda oma Active Directory'ga läbi, mille siis sünkida endale need eelloodud siis OU-dest need arvutid, kuhu sa tahad seda siis kõike paigaldada ja paigaldamiseks kasutada siis F-Secure'i enda keskhaldust või siis eksportida sealt selle MSI paketi ja kasutada paigalduseks siis SCCN. Et mõlemad lahendused on täitsa nagu toimivad ja töötavad
figureerides keskkonnas need, mis tüüpi neid teavitusi sa soovid endale näiteks meili peale saata, et siis võid enda meilipostkasti väga kiirelt nagu üle koormata ja need tasemeid valides siis saad vaadata, et mis sugustel arvutitel, mis probleemid, kes mida on näppinud, kes mingil leheküljel on käinud ja saanud siis nii-öelda kõrvetada ja kus on siis uuendused toiminud, kus ei ole toiminud, et see infovoog on seal päris korralik ja ilusti jälgitav. Järgmine teema oli serverite majutuse teenus, et siin on siis see nõuete loetelud. Kõigis neis koolides on praegu, ma ei tea, kahjuks ei ole päris õige sõna, aga kasutusel siis skeem, kus on kaks füüsilist serverit, Hyper-V serverit, mille peal siis jooksevad virtuaalmasinad ja kahe juurserveri vahel siis on Hyper-V virtuaalserverite replikatsioon, et kui serveritega võiks, peaks midagi juhtuma, vajavad nad hooldust, mis iganes teemadel, siis saab nüüd virtuaalmasinaid kiirelt liigutada ühe pealt teise peale. Ootame pikki silmi seda Mirama poolt kirjeldatud ka nii-öelda lisa riigipilvele, lisa pilvelahendust, mis võimaldaks haridusasutustele kuidagi paremat või mugavamat sellist majutusteenust, et loodetavasti, kui nendel koolidel on nüüd vaja serverid vahetada, et siis me saaksime need serverid paigutada õigesse kohta välja poole kooli, siis et ei oleks seal majas neid nii-öelda kaste serveriruumi kütmas. Andmevarundusteenus on kasutusel Synology serveril koos eduparandus, kus siis on olemas ka Office 365 teenuste varundamine ja koolid, kus on ka nii-öelda maapealne failide jagamise süsteem kasutusel, et siis on seal samamoodi on Synology enda kliendiga lahendatud ära seda failide varundus. Kohtvõrguteenus on kõikidel koolidel peaaegu kõikidel, siis tulenebki sellest HITSA digitaristu uuendamise programmist, et seadmed on vastavad kõigile nendele nõuetele. Et sellega erilist probleemi ei ole. Nüüd ma tahtsin tuua viimase slaidina välja natuke seda hinnastust, aga ma tegin need slaidid enne valmis, kui tuli see teade selle kohta, et ehkki kuskil tekib veel mingi hea võimalus oma servereid majutada, et praegu siiski on selline iske nõuetele vastav serveri majutus, on riigi pilv, mille hinnakiri on tegelikult läinud väga mõistlikuks ja olles olnud juures Tartu uue valla siis nii-öelda kolimisel või nemad siis kasutavad seda sama süsteemi, mille poole me siis kõik pürgime, et majas ei oleks füüsilisi serverikaste, et nendel ongi täpselt sama olukord, kus on ruuter ja switchid ja kõik muu asub riigipilves ja töötab. Ja siia juurde ma olen toonud veel selle, et kui keegi tahaks teada nagu mingi ühe väikse kooli näitel, kui palju võtab aega ühe tühja koha pealt, ei ole domeeni, ei ole mingit süsteemselt keskselt haldamist ega midagi, et kui palju võiks võtta aega ühe sellise väikse kooli, kus on 50-60 arvutit kokku, et serverite ettevalmistus umbes 8 tundi, ja üleviimise protseduur, mis tähendab seda, et kõik arvutid installitakse ringi, neile tekib siis puhas kindlus 10 install, pannakse domeeni ja kui arvuti on domeenis ja õiges OOS, siis kogu ülejäänud süsteem, tarkvara, printerid ja kõik muud ressursid tekivad selle
selle arvuti külge siis juba eelkirjeldatud siis reeglite kohaselt, et umbes üks nädalavahetus oligi selle sama väikse kooli kolimine nii-öelda uude sellesse keskse haldusega hallatavasse süsteemi. Hinnad ma tõin siia alla, et kui kellelgi ei ole seda koolilepingut ei olnud nagu sõlmitud, et siis siit on ka näha tegelikult see noh, enam vähem see hinnatase, et see kogus 30 tähendab seda, et kui koolis on 30 põhikohaga õpetajat, et siis sellest see number 30 sinna tekib ja sellega on siis kaetud kogu see serveri park, siis SCCM ja AD ja Intune litsents maksis per kasutajat, kui on 30 masinat, siis või 30 kasutajat, see oli 70 senti kasutaja kuus, siis oli, kui nüüd minna tagasi selle tahvelarvutite juurde, valduse juurde. Ma aitan sul lõpetada seda esitust sellega, et kuna on küsimus. Ja. Ergo, mitu lehte sul selle süsteemiga keskuselt ühes koolis inimese kohta kuus aastas sprintitakse? Ta ilmselt räägib teie keskusest sellest keskusprintri süsteemist. Aastas? Kuus võid ka öelda? Anonyymus lubas. Ma ei tea peast. On aus vastus. Ma saan selle kohe järgi vaadata. Mul on arvutis, et see süsteem saadab automaatselt igakuised arvanded, kus on täpselt näha, et kes, kui palju värviliselt mustvalgelt, mis suurust skaneeris, paljundas, printis ja nii edasi. Et see detailne info per kasutaja on kõik olemas. Ühesõnaga selliselt detaile saab Erkomest teada. Jaa, et see, sinna aadressile võib ka kõik need keskvaldusega seotud küsimused julgelt nagu kirjutada. Ma hästi nagu tahaks olla, kui kellelgi see nii-öelda see teadmine ja info nagu korda läheb ja keegi tahab seda kuidagi ära kasutada, siis ma olen nõus jagama neid erinevaid kogemusi, kuidas seda hea teha. Ja mina tahtsin ka Erkole reklaami teha, et Erko on ikkagi konsulteerimise projekti liige. Ja enamust asjad või kursis, millega ka mina kursis olen, teda vaadates ja kuulates natuke rohkem kursis isegi tema siis. Ja palun kirjutage talle või siis konsolideerimise meile aadras selle erinevad küsimusi, mis võivad aidata teile koolielu palju lihtsamaks teha. Aga mõned küsimused on veel. Siis Apple School Manager, kas piisab ainult sellest või on sul lisatarkvara veel? Et siis nagu haldamiseks, kas piisab sellest? Jaa, haldamiseks Apple School Manager on see koht, kus sa määrad ära need appid, mida sa tahad siis lisada endale Intune'i vahendusel siis nendesse seadmetesse. Et minul ta siis töötab seda pidi, et ma kõigepealt valin need appid välja, määran sinna juurde. Vot see on see tasumise koht, et ma saan läbi selle siis selle nii-öelda, kui on vaja osta, kui on vaja nii-öelda ostetav litsents, et või kui on vabavara, et siis sealt kaudu ma ütlen selle litsentside koguse ja siis nii-öelda automaagiliselt tekib mulle sinna Intune Educationisse, siis sealt ma saan panna kõige need seadmed, kasutajad, seadmed ikkagi seadmed, kuhu siis tarkvara paigutatakse. Siis järgmine küsimus on, kui palju programme sa paketeerid SCCM-is? Kui palju pakke seal nagu valmis on? Kõik need tarkvarad, mis koolis on kasutusel ja mis võimaldavad siis läbi SCCM-i paigaldamist, et kõik nagu otseselt ei võimalda. Vähemalt minu teadmine on nagu selline, et kui on olemas ikkagi need paigalduse võtmed, siis saab selle paigaldada kõik, et selline klassikaline tarkvarapakett või tarkvarapaketid Microsoft Office ise, eks ole, WC Player, 7-Zip,
Javat, kui on vaja panna, siis need erinevad käedi, autokäed, mis mul veel tuleb, need vabavaralised erinevad joonistus, fotohaldus, tarkvarad, seal on, see list on tegelikult enamuse neist saab kasutada, saab paigaldada kasutades SCC. Ehk siis see kiirus on nagu täpselt sama nagu oli ID-kaarti haldustarkvara paigaldamist. Olgu, ajaga meil kitsasel on kolm küsimust on veel. Mis sul keskmine IT-eelarve kooli kohta on aastas? Või Microsoft asjade litsentsi tasuda aastas? See oli siin selle slaidi peal. Ja, mulle tutvus ka, et need hinnad olid seal. Et see on see raha, mis siis tulebki ära maksta nii-öelda selle ühe kooli kohta, kus IT-uni litsents ja noh, ja siis tulevad need interneti maksud, et kui on nii-öelda selle riigi andmeside võrgu otsas, siis need tasud on hästi normaalsed. Luua metsandus ka kõik keset metsa, nagu ta seal on, et ühtegi sellise mõistliku hinnaga optikakiudu sinna ei tule, et siis tulebki rentida esimese aso seadmeni optikat, mis seal juhul näiteks on 8 kilometrit, mis maksab koolile ja see oli mingisugune 400 ühikut kuus, aga no siis selle eest saab kabiti see neti. Et kus juures viimse olukord ei ole üldse parem, et seal on täpselt sama sees, et optika on sees, eks ole, ei ole keset metsa, on tegelikult kujutage ette paremalt kohta ja kooli jaoks, eks ole, aga... Keset rikastele rooni, mis mõtlesin. Aga ei tule, jah, ei tule optikat ja seal on täpselt samamoodi, et Telia ja Elisa kahekesi pakkusid seal üksteise võidu, kuna lõpuks siis Telia tegi nagu soodsama lahendus. Et seal on õnneks see eelis, et seal on teenuse pakkujad rohkem, on ja. Et siis nende pealt oligi see, noh, näitenud uues kiiret, et esialgu küsiti kooli käest optikakiu maja toomise eest 3500 plus iga kuu interneti eest, gigabiti eest 600. Ja kui tekis Teliale kõrvale nii-öelda see Elisa pakkumine, siis paigaldustasu kadus kohe ära ja siis võisteldi selle kuutasu eest, et kes siis nagu parema pakub. Siis üks küsimus, millised koole sa valdad, nagu see hashtag ja osaleks ilmselt kõrvust tööle inimestel ja kui suur on IT-meeskond kokku? Ma nimetaks siis koolidest Luua metsanduskool, Jõgeroma gümnaasium, Paide riigikool, mis nüüd sügisest läks lahti ja ütleme siis Viimsi ka uus riigikool, mis sügisest avati. Meeskond, IT-meeskonnana Viimsis on haridustehnoloog, kes siis tegeleb vahetu sellise kasutajatoega. Paides on haridustehnoloog, Luua on haridustehnoloog. Ja rohkem ei ole. Väga hea. Ja üks küsimus veel. Millised teenused serveri majutusteenuste alt saaksid liigitada uude pilve ja mis tuleks välja jätta maja sisse? Maja sisse, ma julgen öelda, et ei ole vaja midagi jätta peale võrguseadmed, et neid on vaja ja nendeta ei saa, et kõik muu võib vabalt olla. Mina näen küll selle sama Tartu alavalitsuse näitel, et nendel on veel ka failiserver, on samas riigipilves, et neil ei ole koha peal mitte midagi ja nad liigutavad ikkagi, noh, see 300 raha, mis siia toodud on, et see tegelikult on kuu makse nendel, aga nendel teeb selle asja kalliks see, et nendel on see failiserver on päris suute mahtudega ja seal otseselt makstakse selle mahu pealt. Et muidu riigipilve serverite hinnad, mis näiteks domeenkontrolleri jaoks sobilik on mingi 40-50 eurot kuus juba saab serveri, kuhu saaks tegelikult domeenkontrolleri peale käinud. No võt,
Erko andis teile palju mõtteaineid, nii et kontakteeruge Erkoga, kui teil on täpsustavaid küsimusi, miinimumnõuded on täitsa võimalik täita. Ja nüüd ma tahaksin teha kõva aplausi Erkole, minu mõelest oli see väga huvitav ja haarav.